Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Ҫынсен сывлӑхне те, патшалӑх хыснине те эрех-сӑра пысӑк витӗм кӳрет. Правительство ҫуртӗнче саккуна пӑсса ӗҫлекен усламҫӑсемпе кӗрешесси пирки калаҫрӗҫ. Вӗсен ячӗ вилӗмсӗр. Чечен Республикинчи хирӗҫтӑрура пуҫне хунӑ паттӑрсене медальпе чысларӗҫ. Этнографипе пӗлӳ шайне тӗрӗслесшӗн. Ыран Раҫҫейри аслӑ этнографи диктанчӗ иртет. Патшалӑх хыснине укҫа-тенкӗпе пуянлатас тесен вилекенсен йышне чакармалла. Пӗр-пӗринпе пачах ҫыхӑнман пулӑмсем пек туйӑнать пулин те, республика илпеклӗхӗ ҫынсен хисепӗнчен те килет. Ҫакна эпир правительство ҫуртӗнче иртнӗ ятарлӑ канашлура пулса пӗлсе килтӗмӗр. Эрех-сӑра калӑпӑшӗнчен, чӑнах та, нумай килет. Пӗрре ӑна сутса патшалӑх хыснине сахал мар укҫа кӳме пулать. Тӗслӗхрен, ӑна сентресене ҫитернипе юлашки тӑхӑр уйӑхра пӗр миллиард та 340 миллион тенкӗ тунӑ. Чӑваш Енре юхтарнӑ эрех-сӑран ҫурри республика тулашне ӑсанать. Ҫав вӑхӑтрах ӑна ӗҫме пӗлменнипе ҫынсем сарӑпланнӑ 592 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Савӑнтаракан шӗвекӗн тӳнтерӗпе пархатарне шӗкӗлчекенсем халӑх патне пахалӑхсӑр эрех-сӑра ҫитмелле мар теҫҫӗ. Ун валли ЕГАИС тытӑмне кӗмен, эппин тӗрӗслев витӗр тухма хаяр шыва сутакансене тупса палӑртмаллах. Саккуна пӑсса вӑрттӑн тупӑш тӑвакансен йышне ҫак тӑхӑр уйӑхра йӗрке хуралҫисем 100 таран чакарма пултарнӑ. 6000 литра яхӑн наркӑмӑшлӑ эрех-сӑрана суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗнчен те кӑларнӑ. Пушаннӑ сентресене вара Чӑваш Енре юхтаракан эрех-сӑрапа тултармалли кӑна юлать. Вара вырӑнти усламҫӑсен тупӑшӗ те ӳсмелле, унпа пӗрлех патшалӑх хысни те налуксемпе илпекленмелле. Сарӑпланса пурнӑҫран уйрӑлакансен йышӗ те иксӗлмелле. Пурне те ҫырлахтарма пултаракан ӑслайӑн тепӗр паха ен те пур. Санкцисемпе ҫӑварлӑхлама тӑрӑшакансен ӗҫмине туяниччен хамӑр патра тунипе улӑштарни савӑла савӑлпа ҫапса кӑларнипе танах, хамӑр экономикӑнах уралантарать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Ӳкессине пӗлес пулсан тӳшек сар. Тӗрлӗ ҫӗрте пулнӑ синкерлӗ пӑтӑрмах, сӑмахран, Тутарстанра нумаях пулмасть террористсен ушкӑнне тытса чарни халӑха асӑрхануллӑрах пулмаллине пӗлтерет. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсенче ҫамрӑксем пулни уйрӑмах пӑшӑрхантарать. Ҫакӑн пирки калаҫрӗҫ те республикӑри пусмӑра хирӗҫ ӗҫлекенсен ларӑвӗнче. Ачасене тивӗҫлӗ воспитани парасси йывӑр ӗҫсенчен пӗри. Ку енӗпе пӗлӳ паракан ҫуртсенче класс ертӳҫисем, психологсемпе социаллӑ педагогсем тата ыттисем те тимлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен шкул е университет ачасемшӗн иккӗмӗш кил вырӑннех. Профилактикӑпа ӗҫлекенсем интернет уҫлӑхне сӑнаса тӑрассине те йӗркелесе янӑ. Республикӑри вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Алевтина Федорова пӗлтернӗ тӑрӑх, шкулсенче вӗренекенсен социаллӑ тетелти аккаунчӗсене тишкерсех тӑраҫҫӗ. Кунта Ашшӗсен канашӗ пӗрлешӳри пуҫаруҫӑсене те явӑҫтарнӑ. Вӗренекенсем хӑйсем те айккинче тӑмаҫҫӗ. Нумайӑшӗ кибердружинниксен ретне тӑнӑ. 17 пӗлӳ ҫуртӗнчи 100 ытла ҫамрӑк интернет уҫлӑхӗнче яш-кӗрӗме япӑх витӗм кӳрекен страницӑсене тупса палӑртассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ вӗсен пуҫарӑвӗпе яваплисем ҫакӑн йышши тӑватӑ сайт пуррине пӗлнӗ. Республика ертӳҫи ачасем ҫамрӑклах социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пысӑк ӗҫ тунине палӑртса вӗсене пулӑшмаллине тата хавхалантармаллине каларӗ. Ларура терроризм ыйтӑвне хускатмасӑр та иртмерӗҫ. Кӑҫалхи тӑхӑр уйӑхра террор акчӗ тесе суйса пӗлтернине 11 шута илнӗ. Ку кӑтарту пӗлтӗрхинчен 13 сахалтарах. Сирпӗнмелли япала хунӑ тесе улталаса шӑнкӑравланӑ хыҫҫӑн пӗр хутӗнче ҫынсене ҫуртран хӑвӑрт эвакуацилени те пулнӑ. Юлашки икӗ ҫулта сӑлтавсӑрах алла телефон тытса суя пӗлтерӳ паракан 17 ҫын тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Шалти ӗҫсен министерствинче экстремизм енӗпе тӑрӑшакан Владимир Шихранов саккуна пӑсакансенчен ытларах пайӗ ӳсӗрле ҫак утӑма тунине, ниҫта та ӗҫлеменнине палӑртрӗ. Кӑҫалтан вӗсене ҫирӗпрех айӑплаҫҫӗ. Енчӗке 200 пин тенкӗрен пуҫласа 2 миллион тенкӗ таранах ҫӳхетме тивӗ е вунӑ ҫулччен ирӗксӗр прависӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Пухӑннисем радио е телевидени, хаҫат-журнал урлӑ ӑнлантару ӗҫӗсем ытларах ирттермеллине те каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов. Хӑрушсӑрлӑх тӗп вырӑнта. Керчь хулинче инкек пулнӑ хыҫҫӑн Чӑваш Енри кашни шкула тимлӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Аса илтерер, юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗнче асӑннӑ хулара политехника колледжӗнче 18 ҫулхи студент ҫынсене персе вӗлернӗччӗ. 21 ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Вӗрентӳ учрежденийӗсенчи тӗрӗслевсене Раҫҫей прокуратурин тӗп прокурорӗн хушӑвӗпе пӗтӗм ҫӗршывӗпех, вӑл шутра пирӗн республикӑра та ирттерӗҫ. Ҫапла, республикӑри асӑннӑ тытӑмӑн ӗҫченӗсемпе ытти яваплӑ ҫынсем кашни шкулах ҫитсе килӗҫ. Вӗсенче ачасене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтереҫҫӗ-и ҫук? пӗтӗмпех паллӑ пулӗ. Уйрӑмах хурал тытӑмӗ видеосӑнав тӗлӗшӗпе тимлӗ пулӗҫ. Инкек пулсан ҫынсене кун пирки хӑвӑрт пӗлтерме май пуррипе ҫуккине те палӑртӗҫ. Йӗркене пӑхӑнманнисен вара явап тытмалла пулӗ. Чечен Республикинчи 2005 ҫулхи хирӗҫтӑрура пуҫ хунӑ чӑвашсене, Шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсене паттӑрлӑхшӑн медальпе чысларӗҫ. Йӗрке хуралҫисем Сергей Фомин тата майор милици Валерий Сидоров 2005 ҫулта Чечен Республикинче ҫар тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ чухне вилнӗ. Аманнӑ ӗҫтешӗсене больницӑна леҫнӗ чухне вӗсем ҫине террористсен ушкӑнӗ тапӑннӑ. Чӑваш Республикин шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин эпир пуҫ хунӑ паттӑрсене асра тытатпӑр. Вӗсем ҫывӑх ҫыннисене май ҫитнӗ таран пулӑшатпӑр терӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев наградӑсене вӗсен мӑшӑрӗсене пачӗ. Ҫакӑн пек хӑюллӑ ҫынсене пула ҫӗршывра тӑнӑҫлӑх хуҫаланать. Ыранхи куна ҫутӑ ӗмӗтпе кӗтессе туятпӑр терӗ. Республикӑри хуҫалӑхсенче паянах ҫураки пирки шухӑшлаҫҫӗ. Чӑн малтан паха вӑрлӑх хатӗрлемелле. Халӗ тулӑ е урпа пӗрчисен шӑтаслӑхне тӗпчеҫҫӗ. Ӗҫе кая хӑвармасӑр пӳлмесене ҫуркунне акма ҫителӗклӗ вӑрлӑхпа тултармалла. Кӗрхисене акнӑ вӑхӑтра типӗ тӑни хуҫалӑхсене чӑрмав та кӑларса тӑратать. Ҫӗр нӳрӗлӗхӗ сахалли калчан шӑтаслӑхне чакарать. Кӗрхисем хӗл лариччен вӑй илсе ӗлкӗреҫҫӗ-и е ҫук? Ҫакна Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн ӗҫченӗсем тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Вӑрлӑхпа тимлекен пуҫлӑх ҫумӗ Олег Исаев пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра акса хӑварнин пысӑк пайӗнче кӗрхисем лайӑх шӑтнӑ. Кӑнтӑр енчи районсенче ҫӗр типӗрех пулнипе калчасем хавшакрах ҫитӗнеҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, тӗрӗсленӗ лаптӑксенчен 13 процентӗнче калчасем лайӑх хӑпарнӑ. Вӑтӑра яхӑн проценчӗпе иккӗлентерет, ытти вырӑнта шӑтаслӑхӗ вӑтам. 2000 ытларах гектар ҫинче кӗрхисем тин ҫеҫ пуҫ кӑларма пуҫланӑ. Вӗсем сивӗпе пӗтме те пултараҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн ӗҫченӗсем кӗрхисене малалла та тӗпчесе тӑраҫҫӗ. Мӗн акатӑн, ҫавӑ шӑтать тенине шута илсе республикӑри хуҫалӑхсенче лайӑх вӑрлӑх хатӗрлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Районсенче ҫурхисене акма 50 000 тонна яхӑн вӑрлӑх пур. Процентпа пӑхсан ҫакӑ ҫӗрпех танлашать. Хальлӗхе 20 ытла тонна пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура вӑрлӑхне тӗпченӗ. Вӗсенчен 50 проценчӗ пысӑк тухӑҫлӑ пулнине палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Федоров. Тӑватӑ ҫул каялла республикӑра васкавлӑ пулӑшу машинисен паркне ҫӗнетме пуҫланӑранпа вӗсен хисепӗ ӳссе пырать. Ҫак кунсенче Раҫҫей Правительствин ятарлӑ йышӑнӑвӗпе ҫӗршыв тӑрӑхӗсене тата та ытларах тимӗр урхамахсемпе тивӗҫтермелле. Ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварасси васкавлӑ пулӑшу вӑхӑтлӑ ҫитнинчен те нумай килет. Ҫавна май ҫӗршывра 03 службӑн паркне ҫулсерен ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Ку ҫул вӗҫлениччен Раҫҫейӗпе тата 800 ҫӗнӗ автомобиль чупма пуҫлани тухтӑрсене инкек пулнӑ вырӑна васкавлӑ ҫитме май парать. Транспорта Раҫҫей Правительствин резерв фондӗнчи укҫапа 2 миллиард ҫурӑ тенкӗлӗх туянаҫҫӗ. Ҫак кӗмӗлтен Чӑваш Ене 10 васкавлӑ пулӑшу машини лекет. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Пӗлтӗр Раҫҫей Правительствин йышӑнӑвӗпе Чӑваш Ене 26 ҫӗнӗ васкавлӑ пулӑшу машини кӳрсе килнӗ. Тепӗр ҫичӗ транспорта республика хыснинчи нухратпа туяннӑ. Кӑҫал пирӗн регионти парксенче тата 94 ҫӗнӗ машина тӑмалла. Ҫак ӗҫе тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӗсене Раҫҫей тата республика хыснинчи укҫапа туянаҫҫӗ. Транспортӑн нумай пайӗ паян ӗҫе кӳлӗннӗ. Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Ен укҫи унта 232 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Пур машинӑна та ҫӗнӗ йышши медицина хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ, ГЛОНАСС системипе ҫыхӑнтарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Чӳк уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Раҫҫейри аслӑ этнографи диктанчӗ иртет. Пӗлӳ шайне хамӑр ҫӗршывра пурӑнакансем кӑна мар, чикӗ леш енчи йӑхташсем те тӗрӗслеме пултарӗҫ. Раҫҫейре паянхи кун тӗлне 193 халӑх ҫынни пурӑнать. Этнографи диктанчӗ вӗсен культурине, йӑли-йӗркине, историне лайӑхрах пӗлме пулӑшать. Диктант вӑхӑтӗнче 30 ыйтӑва хуравламалла пулӗ. Вӑл икӗ пайран тӑрать. 45 минутра федераци тата регион шайӗнчи ыйтусенчен тӑракан ӗҫе пурнӑҫлама тивӗ. Чӑваш Енре ҫак тӗрӗслеве ӑҫта тата еплерех тухма пулнине тӗплӗнрех диктант сайтӗнче пӗлме пулать. Хӗллехи кунсем сире савӑнӑҫ кӳччӗр тесен илемлӗ тум тӑхӑнма васкӑр. Ӑна ӑҫта туянма май килнине кӑларӑм хыҫҫӑн пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашмастӑп, кӗске тӑхтав хыҫҫӑнах тӗплӗ калаҫу курма сӗнетӗп. Кӗпене кура кӗтсе илеҫҫӗ пур ҫӗрте те. Ҫавӑнпа та сӑмахпа калайманнине ҫӑмӑллӑнах ҫири тумтирпе ӑнлантарса пама пулать. Кӗскисемпе вӑрӑммисем, шӑрҫапа капӑрлатнисем е чӗнтӗрленисем пикесен кӑмӑлне ҫӗклеме кӑна мар, ҫи-пуҫ хуҫине сӑнакансен куҫне те килентерме тивӗҫ. Пиллӗкмӗш ҫул ӗҫлекен Филио лавкка вара кунта пулӑшма хапӑл. Хамӑн юлташ хӗрӗсем ҫак магазина килме сӗнӳ пачӗҫ. Чӑнах та, эпӗ хама килӗшекен кӗпе тупрӑм. Вӑл ман ҫине ҫӗленӗ пекех ларчӗ. Пахалӑхлӑ кӗпе те кӗсьене ҫӳхетмелле мар. Туянакансен шухӑшне аван чухлакан лавкка ӗҫченӗсем пурне те тивӗҫтерме пултаракан тумтир кӑна сӗнеҫҫӗ. Ӗҫе ҫӳремелли те, уява тухмалли те, суйламалӑх нумай. Ҫӗнӗ ҫула маларах хатӗрленекенсене те пӗлмелӗх. Богдан Хмельницкий урамӗнчи 57-мӗш ҫуртри 2-мӗш хутра вырнаҫнӑ лавккара ҫуллахи кӗпесене ҫур хакпах парса яраҫҫӗ. Ирхи 9 сехетрен пуҫласа каҫхи 7-ччен, канмалли кунсенче 6-ччен ӗҫлекен филиал лавккара сире тараватлӑн кӗтсе илӗҫ.